ang kinalas. Ano ta sa indang paborito ini? Duman po sa mga nagkarawat na nagpagaanot, duman po sa nagpapahingaw, ano? So dalanon ta po ini. Mag-food trip po kita sa pagi po kan sa tuyang kinalas. Saro sa paborito pong pagkakanig di sa Ciudad Canaga ang kinalas. O ang sinabawan na pansit, may halong karne, pangakambaka, asin na sarsa, kumpleto na, masiram na. Ini po kalat igdi sa Ciudad Canaga, iba po igdi sa Dayangdang, igdi sa Mayon, sa Diversion, Pasiring Pacol, Carolina, sin sa iba pang mga barangay sa Naga, dyan po sa may sentro, Igualdad, pati po dyan sa Santa Cruz. Kalat po ang kinalasan igdi sa Ciudad Canaga. Igdi po sa kinalasan sa Diversion, sa diri ka mag-agum na hoben asin na dang, ini po nag-aabot ng 20 taon, ano, haloy na sinda igdi sa Diversion Road. Ang kinalas po, si Payo na kinalas. Si Meat niya na kinalas, iyo po yan ang kinalas. Kinakalas, kaya garo kinalas. Hindi mo lang bro mag-ibo. Ito sa sauce lang. Tapos dako lang payo na sasalang ko. Okay. Kaya manami. Okay. Diyan minsan nakaka-disit yung payo kasi 18 araw. Basta ang pinakababa 15 payo. Hindi kami na anong laman, payo lang talaga. Ang kinalas po, pwede ang sugok, partneran mo ng puto, asin man kaya turon. Siyempre po, dahil malingawan ang sarsa na iyo po ang nagpapasiram sa kinalas. Iyo po na ang kinalas igdi sa Naga. Mainit. Masira, matinpirmi man ako nagkikinalas igdi. Igwa po pong kaibana na sili-sili. Pampagana. Paborito kan si mga nagpapahingaw, nagkarawat ng basketball o nag-involve sa sports or itong na ugtuhan magmata dahil nakaprepara ng pamahawan na motor na sana pasiri igdi asin na kakaning kinala. Okay, ayos. Mainit. Tapos may sili. Yun. Kaya lang, pag nasobrahan sili, mapapadukan ka man. Ang kinalas mga tugang, bigaapod na Nagas Pride. Sarap man po ni sa nakakabisto igisa sa tuyong syudad. Dahil po kompleto ang pagbisita mo sa Naga City, Ayos. kung dahil ka po magkakaning kinalas. As a matter of fact, nagkaigwa po kita ng Kinalas Festival. Nakakapirang taon po ni, napundo lang po ko niyan dahil kani pong pandemic. Naapektaran po kami, sarado kaming halos 2 months. Nag-price increase po kami. Nagdagdag man lang po kami 5 pesos sa kinalas, sa luglog 3 pesos. Yun man lang po. Pigdadayo garo po ni dahil siguro sinamit, perming mainitan sabaw, yan ang number 1. Yun man lang po yan, oo. Ang sekreto kang kinalas, perming mainit ang sabaw. Yun lang po. Ano po kaya? Dulce siyang pansit. Tapos malasa po siya. Mga araw po kayo. Kaya binabalikan siguro po. Tapos affordable presyo. Kung taon na ka mo nagkikinalas? 20 years po. 20 years, okay. Kamu ang inutigdi sa Dayangdang? Iyo po, sabi ko pa pata. Hindi po ang inot naman. Na kilala sa tigdi sa Dayangdang? Kadayangdang. Paborito ka mga driver, mga driver Bicycle drive. tricycle, okay. Kapirang payo ka mo ning urig maghapon? Anong pito po? Anong pitong ayon? Dapol Maghapon ano? po. Oo. Pirang kilong pansit? Mas maano na po ang 40 kilo. Okay. Sa baba po ang 30. Ay. Ngayon, ano ang sikreto nito ko para balik-balikan ka mo ka mga Si customer? Papa po kaya ang may ano kayo. May timpla. Sabi po ninda, matapos naman lugod, tangarig tuloy-tuloy ang ligaya, kinalas na mainit, paborito kang masa, igdi po sa Ciudad kang Naga. Sa tuya pong programa, nadadalan sa tuya pong Facebook account, Kagawad Lito del Rosario, siriman po sa tuya pong YouTube channel. Mag-subscribe lang po, as in tangari po mabalikan ta po si mga edisyon na daito na hiling ka nagtalikod ng mga aldaw. Nagpapasalamat po pala nako sa tuya pong sponsor, Dids Cafe. Yaw po dyan sa main road kan San Felipe, Masiram ang mga kakanon. Siriman ang sa tuya pong amigo, si Engineer Miterio Boy Aman kan Enjoy Realty and Development Corporation. And
and LYRR Corporation. Ano po, katabang-tama po yan, hindi po sa programa. So liwat maimbitar po kita sa masunod pong simana sa liwat na presentasyon kang programang pag-urlayan ta po. Pero mga tugang, duman po pala sa gustong magpaabot ng mga issue, gustong ma-discuss, iya po i-PM sana sa Tuya or i-text po sa Tuya pong cellphone number. And tangarig pong ma-discuss ta po yan, ma-antisiparan ta, ma-preparan ta po para sa masunod pong mga aldaw, mga simana. So sa liwat, mag-irilingan po kita sa masunod pong Sabado. Pag-urlayan ta po. Salamat na maray po sa Sendo. God bless and stay safe.